Ohin loron dahuluk governu halo pagamentu subsídiu uma-kain ba benefisiáriu ne'ebé mak prienxe ona rekizitus husi governu. Tanba ne'e husi aldeia Bekusi Sentru, suku Becora, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili, iha benefisiáriu hamutuk 777 mak konsentra iha sede suku Becora hodi simu subsídiu. Maneira implementasaun husi suku Becora rasik ba prosesu pagamentu subsídiu ne'e, hahú ho aldeia sira ne'ebé mak totál populasaun barak liu, maibé tuir regras husi governu pagamentu kada suku ida sei fó de'it prazu loron 10. Província Pinamalatir nian, iha Becora iha aldeia 10, mas ami enkuantu konsellu suku tanba, enkuantu aldeia ne'ebé mak populasaun paling servisu família barak liu. Por ezemplu, ne'e, aldeia Bekusi Sentru, populasaun barak liu, 787, mas tanba lakon tiha, na'in sia naran la mai be, iha de'it 777 xefe família, ba agora ami sira Bekusi Sentru uluk. Tanba ne'e, xefe família barak liu ne'e, ami tenke selu sira, tanba depois ita bele, agora xefe família ne'ebé mak, aldeia ne'ebé mak, menus. Tuir observasaun jornalista GMN nota katak iha prosesu pagamentu ne'e benefisiáriu sira la kumpre distansiamentu sosiál ne'ebé governu implementa, maske autoridade lokál sira fó ona avizu, maibé benefisiáriu sira la iha konsiénsia hodi submete ba regras hirak-ne'e. Ita-nia populasaun, ita hatene ita-nia populasaun sira ita hatene ona. Untuk ami tau tiha pilox ba deka tau turai, katak mai di 1,5 metru tanba loos, mas mai ba hotu-hotu arbiru, ita hatene katak iha osan ne'e hotu-hotu sempre atrapalla para. Ami halo, ami faz, ami avisa, polísia, ita-nia OPS avisa, KPK avisa, mas hotu-hotu la kontribui. Provisoriamente, reklamasaun ohin ne'e? Tuir ajenda pagamentu ba subsídiu ne'e, loron ida sei atende aldeia ida, enkuantu totál aldeia ne'ebé mak pertense ba suku Becora rasik hamutuk 10 ho totál populasaun ne'ebé mak tama iha kategoria lista hodi hetan subsídiu uma-kain hamutuk 4.300 resin. Mezmu nune'e husi Becora rasik iha uma-kain 27 mak naran la iha lista, tanba fallansu iha sistema, maibé benefisiáriu sira-ne'e nafatin iha direitu hodi halo reklamasaun durante loron 15, hafoin bele simu fali subsídiu. Tito Livio, GMN.